Mondo EM phainai phaikha. Tipra Motha long live! Chung ADC ni rang bai tang khe ni le akhe le. Abo rule tong na. Brang keha chouh le. Chung maimo tong ou. Abo khe ang thaoh keha wo, ang chini tangsong pal rao no pho ang keha no pho sa pho sa ya, bo khe ang thaoh keha bai ang sanai sa mo ye chini para kho ni brouh rao ang crop nang pho, para kho no se yo para kho. Bo Uttom Joy Reang, Vice Chairman bung no. Khe school kaham kroi, abo dei khe chini thing yo bangma khokchuimo chung para para wo hahsoing khe no nuh thanng ou. Khe bo ino bkha bai ma tong ou, bkha sai pho ma tong ou. Abo ino chung tini yo, Tipra Motha hing ye chini Maharaj ni tuithemo chung phai ye taoh wo samung tanglaipai ma tong ou. Ang nijer pho no ang purbe wo akhe politics rao phainai pho no choung ya. Ang NGO wo tong ye se purbe samung tang ye tong ou. Hing khe abo dei khe ong tongmo ni jora wo hothat wo, ang chakri khe tong ou. NGO pho no khe phi tong ou, chakri pho no khe tong ou, ongma no bera ye phut khe phainai nang thanngmo le chini Maharaj ni karon no no ong khna hing ye ang ma choung. Ma ong khe ni skang sing yo plan kroi, are pho ang hothat phai ye nrao joto lugo bai, nangkhruhmo bai, nang ni nangkhruhmo bai, tini yo ang keha elected member ong ye, phaiphi jamaimo pho nang ni asirbad no, aro mi chini Maharaj no akhe nang joto no pho no khakchangmo ma ri ou. Khe chung chini ro para kho wo, ang poila election ni campaign ni somoi yo phai phone sing yo ang nang ni somosya no ang sipai ou. Ang bai tai pho aro pho ma sa ou, chung le keha leader ongmo dei, nang songsa ye leader ongmo dei, chung le nang ni somosya no le nrao saing ye tongnai nang ya ma bai se, chung se thanng ye nang no ri ya ma. Abo dei ma se nangkuh mi. Ma ong khe chini bo obbas ong thanngmo le sorkar thing yo nang thik ase, ang nang ni para phai ha. Ang le nang ni para ni somosya no song ni se ma phai nai. Nang aro nang ni somosya no khokchuimo no sa ri khe ang note khe tinang nai. Tinang pai khe yakgu wo le abo somosya no le ang brekhe ye somadan khe naima, abo khe naima le aini samung se. Khe yakgu wo samung ong de ong ha ong ya nai ma phai ni samung se nai. Khe chung khe boisa ri tuiphaimo mi. Chung le thanng ye dorkhasto rilai ja ou. Ma ong khe saing ye se chung le malao je poto pho. School na ha hing pho school pho chini brouh le ha ri se nije ni jomin, nije ni document nangma ha rao no se ri ri se. Purbe chini mching mchusa rao ba abo khe se khelai bi ou. Jemon ta Dosda Bazar wo Durgaram Reang, Dadosman Bidyaloi hing brang khemo. Abo chini Reang ni zaga se, abo Durgaram Reang ni ha se abo. Bini pura allotment porcha nangma ha se abo. Abo bini ha no dan khe se bung aboro school mai ou. Khe sorkar le responsible tong ou je bini lugo no, bini proja no ma somosya tong ou, abo no nai ye ri mane sorkar ni daityo se. Tre keha ni ha la ye bung aro ha ya khe school khe mai ya, ma kau phung ya. Abo dei khe nini bangma school rao chung mung khna ou, Purnojoy school pho, Gosiram school pho, bodeima chini Nobojoy school pho, somosto chini, even Chakmaghat no nang keha nuhnai Metharai Reang hing ye keha school mung. Abo dei khe se chini brouh le purbe bodei khe se zaga ri ri se chini snungma cheha rao bo ye snungthai zaga rao saimo rao no pho se akhe se ri se malao se. Abo dei khe dabi maha lanai pho chung le dorkhasto bai se saingma la jao. Khe bangma ye chung aro ma tong mi hingmo le, chung no khe bsa tui ni khe nai tongmo bo se. Bini bsa no ye le bung kintu thanngkhaoh ye se manang hing se sung se ri ou. Nang Dharmanagar wo thanng di, Kailasahar wo thanng di, Agartala thanng di, jekhane brang tongmo, brang brouh tongma zaga wo. Nang thanng khe nuhnai, abo zaga wo le tma obab tong. Brang abo no naikhaoh ye se je sorkar ni representative, chung dei khe songsa yagmo brouh rao thanng se, abo para ni somosya tma. Thanng ye nai ye se brang se abo no, boro akhe nang ou, akhe nang ou, akhe nang ou brang le. Thanng ye se yaphaih ye ri ou. Aro saing tongnai nang ya. Khe tini yo chung pho abo dei khamo, chung jodi bo ha ni bagra ong ye, chung bo ha ni sason korta ong ye, chung jodi ong tong mi sing khe, chini brouh ni tma somosya tong, abo no chung se thanng ye chini brouh ni thing yo thanng ye pousai ri ri mai khamo. Kintu chini brouh le saing tongnai nang ou jugen se. Brang khe le saingnai nang ya. Saing yama bai se brang last se borai ya. Last pai ya. Brang choungmo se se tre kaham kaham ri ou. Abo dei khe se ong ou. Abo bai no chung, abo dei rao chini, bo 70 72 bosor wo je chini gonotontro, desh wo chung jokhon march khe pai phaimo ni por wo je chini Tiprasa rao ni jibon, chini Tiprasa rao ni bobisot chung abo no nuh ye se tini yo Maharaj pho asuh khe bini tongthok cháthok no bera ye tini yo chung bai ba khe bung fight khe ma tongphaimo ni karon le. Bo se ong khna hing ye ang le mchi ou. Aro nrao joto pho no abo no mchi khna. Khe chung nuh ha, bibhinno chini political ni bibhinno tre tre party rao wo aboro chung tangnai rao bai chini Maharaj no compare khe khe onek juda khe nuh ou. Ma ong hingmo le aro je samung tangnai rao le nijeni bohouh ni bo ye ba nijeni samungha chakri bakri ba nijeni chuanai bo ye se. Khe number one chung sinai nangmo le, mnusu le chá ye ma tongmo chouh bai pho thanng ni hingmai ya. Ma ong khe chá ye tongma bo le nung Bengaluru thanng kam khe bo chá le drao ou, phathar thanng chakri khe ye bini le barong ye pho chá ye le tongmai ou. Ma chámo bai le ongphi ya. Ami je ha wo chung tong ou, abo ha ni bagra chung, abo dei no chung bo chini ha ni je bagra mo dei no chung bo ha ni sason bagra tongnai nang ou. Ang khomota, sason khomota kroi khe mnusu le muha se kroi. Ang ni first chung nangramo le, ang bo tongthai hingmo thir khe ma. Taoh ye, taoh wo tei pho chung aro meeting ma sa.